tam sasinai sin Tiprasa no cherai se samung hamya wo humlaija was Wana trungno nugui tini video ngakai hamyano budike singamno kaham klaiman phirngnani buma bufa hanjangna rokbo kisa nokni cherai rokno naisomui kaham lamao humridi norokbo hamya lamao klik tonghakai nokni busano sobo phirngsinai omonda cherai khe amtike hamya lamao kubul tongbai kham baksa boksa hano saimano omotam bagi ning phono gnai o jago kwbangma swrwngthai tongo buma bufa song bwswk kosto khe cherai rokno porinani bagwi bongni langmano kaham khe charwi tlangnani bagwi kosto khai samung khlai to swng tabuk youth hwnjaknai rokbo oro swrwngthai tongo ani video besirbag youth rokno nayo buma bufa ungjak rokbo nayo ani video amoni bagino sanamo sungo youth rokbo salsaren rok kaijagui bwsang hwno hingke je tabuk buma bufa tongnai rokbo nongni bwsa bwtwi rokno kaham khlaiwi norok tui dului cherai theke okra jora norok nai thanga kai amtiki cherai rok ulta pulta wngmani parents rokbo kisa responsible tongo a jagao borok a jagao kaham kai cherai ni simi phwrwngwi tubukhakai amtwi ingla khamu tai kuno kaisa swk program rogo thanga kai dol kaisa rok buma bufa kuno sawi maya baksa buksu bo jagao thangi tong bo jagao sawi tong kuno response kribo ngake mono naikolui cherai rokno tonina nango ngese dopha buteba kungnai dopha ni je chaya tongmani amono swkaknani hingakai chung jotono responsibility tongna nangnai chini Tiprasa nung buma bufa thung nung bwsang thung bwsabo je buma bufa ni kok khana nangnai buma bufa bo kaham kai bwsa bwti rokno chikoni theke okra jora naiwi tori kotor slamna nangnai tinin video amsungno norok bahai wngjakha nongni je bwkhani kokno comment khlaiwi sadi norok chajakha ba subscribe khlai radio channel no amsungno hambai।